Forever you will be the Lamb upon the throne. A gladly bow to thee. Worship you alone. Forever you will be the Lamb upon the throne. A gladly bow to thee. Worship you alone. Forever you will be the Lamb upon the throne. I'm gladly bow to thee. Worship you alone. Forever you will be the Lamb upon the throne. Gladly bow to thee. Worship you alone. Let's sing it one more time. Forever you will be. Oh, the worship you alone. Forever will be the Lamb upon the throne. I gladly bow to thee. Worship you alone. Laten we nog één keer zingen. Forever you will be. Oh, the Lamb upon the throne. Gladly bow to thee. And worship you alone. Jemaat aja, alleen de gemeente zullen we dat gaan zingen. Forever you will be the Lamb upon the throne. Worship you alone.
Thank you, Jesus. Bapak, terima kasih Vader, wij danken buat u malam hari ini voor Tuhan. deze avond Kembali Heer. lagi kami mau belajar daripada kebenaran firman En wij zijn Tuhan. terug omdat we steeds willen leren uit de waarheid van uw woord. Karena kami percaya firman-Mu adalah kekuatan Want kami. we geloven, uw woord is onze kracht. Tuhan, berbicaralah melalui firman Heer, spreek tot ons allen door uw woord. agar kami dapat mengerti dan mengenal akan kehendak-Mu. Zodat wij zullen begrijpen en kennen wat uw wil is. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Dalam Vader. nama Tuhan Yesus In Kristus, de naam van onze kami Heer sudah Jezus berdoa sambil Christus mengucap syukur. hebben wij gebeden met Halleluja. Halleluja. Amin. Amen. Amen. Puji nama Tuhan, saudaraku Prijs sekalian. de naam van de Heer, lieve broeders en Kembali zusters. lagi kita akan belajar dari kebenaran firman Tuhan. Wij zijn terug opdat wij iets willen leren uit de waarheid van Gods Dan woord. kita akan melanjutkan pelajaran Alkitab kita En wij willen verder gaan met onze Bijbelstudie. dari surat Paulus kepada jemaat yang ada di Efesus. Van de brief van Paulus gericht aan de kerk in Efeze. Dan sekarang kita masuk di dalam Efesus pasal yang keempat ayat yang ketujuh. En nu zijn wij terechtgekomen bij Efeze hoofdstuk 4 vers 7. Dan judul firman Allah yang saya mau bagikan kepada saudara En de adalah titel van Gods woord dat ik met u samen wil delen. ukuran kasih karunia Tuhan. De Haleluya. maatstaf of de maat van de genade van God. Mari kita Halleluja. membacanya di ayat yang ketujuh ini. Kom, laten we samen lezen in vers 7. Tetapi kepada kita masing-masing Maar aan een ieder afzonderlijk telah dianugerahkan kasih karunia is de genade gegeven. menurut ukuran Naar de maat pemberian Kristus. waarin Christus haar schenkt. Nah, saudaraku yang dikasih oleh Tuhan Geliefde Yesus, broeders en zusters in de Heer Jezus. sebelum kita membahas lebih dalam lagi Voordat wij verder willen gaan tema daripada firman Allah malam met het hari ini, thema voor deze avond. sebelumnya saya mau bertanya dulu kepada saudara semua. Allereerst wil ik aan u allen één vraag stellen. Berapakah ukuran kasih karunia Tuhan kepada kita? Hoe groot is de maat van Gods genade voor ons allen gegeven? Seberapa banyak persediaan kasih karunia Tuhan buat kita? Hoe groot is eigenlijk wat God heeft klaargemaakt, wat heet de genade van de Heer voor Mungkin ons? di antara kita banyak yang belum tahu atau belum menyadari Misschien of velen onder ons weten dit niet of beseffen dit niet. tentang betapa besarnya kasih karunia Tuhan yang disediakan Tuhan bagi setiap Over hoe kita. groot de genade van God voor ons allen is gegeven. Nah, malam hari ini kita akan membahasnya dan saya akan membagikan buat kita semua. En deze avond wil ik daarover spreken of onderzoeken of behandelen en dat ik met u wil delen. Nah, saudaraku, Broeders en zusters, Allah yang saudara dan saya sembah adalah Tuhan yang kaya akan kasih karunia. de God die u en ik aanbidden is de God die vol is van genade. Ketika Dia mengampuni dosa saudara dan dosa saya, Vanaf het moment dat hij uw zonde, maar ook mijn zonde heeft betaald, Dia juga melakukannya menurut ukuran kasih karunia-Nya. heeft hij dat ook willen doen of was hij bereid te doen volgens die genade. Jadi saudara, kita dapat renungkan di sini We kunnen hier iets over denken. betapa luar biasanya kasih karunia Tuhan yang diberikan kepada kita. Hoe geweldig of overweldigend is die genade van God gegeven aan ons allen. Untuk menghapus segala dosa dan kesalahan kita. En dat is om onze zonden en onze fouten te vergeven. Tuhan di dalam kemurahannya De Heer in al zijn genade melimpahkan kasih karunia-Nya kepada heeft kita overvloedig doen laten stromen
zijn genade. untuk membersihkan segala dosa-dosa kita. En dat is om van al onze zonden te reinigen. Of Yang schoon te Alkitab maken. katakan biarpun dosamu merah seperti kirmis, Waarvan de Bijbel tot ons allen zegt, al zijn uw zonden zo rood als karmazijn, akan menjadi putih seperti salju. het wordt witter dan sneeuw. Biarpun dosa kita merah seperti kain kesumba, Al zijn onze zonden zo rood als scharlaken, Tuhan bisa rubah, Tuhan bisa sucikan menjadi putih seperti bulu de domba. Heer kan veranderen, de Heer kan ons allen reinigen, dat wij schoon worden zoals witte wol. Semuanya itu dia dapat lakukan dalam kehidupan kita karena melimpahnya kasih karunia Tuhan yang diberikan kepada kita, Dat saudara. alles kan hij dat ook overvloedig aan ons doorgeven en dat hij dat heeft gegeven voor ons. Nah, di dalam Efesus 2 ayat 7 kita lihat di sana. En wij willen samen verder iets bekijken in Efeze Efesus 2 ayat yang 2, ke-7. vers Di 7. sana dikatakan oleh firman Daar Tuhan, wordt ook gezegd in Gods woord, supaya pada masa yang akan datang. zodat in de komende eeuwen of in de komende tijden. Ya, jadi kita lihat di Dus dalam we zien Alkitab hier, bahasa Belanda, supaya pada masa kekekalan yang akan datang. Lihat, Komende saudara. eeuwen spreekt over de eeuwige tijd of wat in de toekomst ligt of zal komen. Dia menunjukkan kepada kita Hij heeft dat alles aan ons laten zien. kekayaan kasih karunia-Nya yang melimpah-limpah. Hoe rijk de genade, de rijkdom van zijn genade overvloedig is. Jadi kalau berbicara melimpah-limpah itu berarti tidak akan pernah habis kasih karunia Tuhan. Dus als er wordt gesproken over overvloedig, dat betekent het zal nooit ophouden of nooit stoppen wat heet de genade van God. Bukan hanya berlaku ketika saudara dan saya hidup di bumi ini, En het is niet alleen geldig voor ons leven wat we hier op aarde hebben, tetapi nanti di kekekalan maar straks ook hierna kasih in de karunia eeuwigheid. Tuhan tetap melimpah-limpah. De genade Haleluya. van de Heer blijft steeds overvloedig stromen. Halleluja. Ia menunjukkan kepada kita kekayaan kasih karunia yang melimpah-limpah sesuai dengan kebaikannya terhadap kita di dalam Kristus Yesus. En hij zal in ons leven steeds zijn overvloedige genade laten stromen. Of naar zijn goedheid over ons in Christus Jezus. Jadi di sini saudaraku, Dus van hieruit lezen wij. Rasul Paulus menulis tentang ukuran kasih karunia Tuhan. Wij hebben het gelezen. Paulus beschrijft dit over de maatstaf of de maat, nogmaals, van Gods genade. Yang saudara dan saya harus pahami Wat u en ik moeten begrijpen is berapa nilai kasih karunia Tuhan yang diberikan kepada kita. wat voor waarde dan heeft de genade van God voor ons of in onze ogen. Jelas di sana Duidelijk wordt er dikatakan gezegd. kekayaan kasih karunia yang melimpah-limpah. En dan nogmaals dat de genade van God overvloedig is. Nah, mari saya mengajak saudara membuka dalam Kisah Rasul 4 Kom, laten we samen openslaan. Kisah in Rasul 4 Handelingen 4, ayat yang ke-33. vers 33. Ini juga berbicara tentang kasih karunia yang En melimpah-limpah. dit vers spreekt ook tot ons over die genade Ja. van overvloed. Dan dengan kuasa yang besar, En met grote kracht rasul-rasul memberi kesaksian tentang kebangkitan Tuhan Yesus. gaven de apostelen hun getuigenis van de opstanding des Heeren Jezus. Dan mereka semua hidup dalam kasih karunia yang melimpah-limpah. En zij allen, zij leefden onder de grote genade die overvloedig is. Nah, saudaraku, Broeders en zusters, pertobatan
Als we spreken over bekeren. kelahiran baru, En zo ook de wedergeboorte of opnieuw geboren worden. pengampunan dosa di dalam nama Yesus Kristus, En zo ook vergeving van al onze zonden in de naam van onze Heere Jezus Christus. dan baptisan air En waterdoop merupakan syarat mula-mula untuk saudara dan saya menerima karunia Roh Kudus. zijn de voorwaarden of eisen dat we allen zullen ontvangen wat heet de gave van de Heilige Geest. Nah, berbicara tentang kasih karunia ini, saudara. En we hebben nu vandaag over de genade van de Heer. Kasih karunia adalah pemberian Allah yang sebenarnya kita tidak layak menerimanya. En de genade is iets waar wij allen niet waardig voor zijn geweest. Kita nggak layak untuk menerima kasih karunia Wij zijn Allah. onwaardig om te ontvangen de genade van God. Terlalu mahal, Het saudaraku. is zo duur en kostbaar. Kita tidak bisa membayarnya. Zo waardevol, wij kunnen dat niet betalen. Sekalipun dengan nyawa kita sendiri kita tidak bisa membayar. En is het zal met onze ziel of met onze levens, wij kunnen dat nooit betalen. Namun demikian, Alhoewel het zo is, kasih karunia yang besar itu diberikan kepada kita yang percaya dengan cuma-cuma. zoals we weten, die genade, nogmaals van de Heer, is voor ons allen gegeven voor niets. Tetapi perjalanan kehidupan kita tidak berhenti pada fase ini saja, Maar saudara. onze levensweg als kinderen van God eigenlijk stopt niet hierbij. Untuk bisa hidup di dalam kasih karunia yang melimpah-limpah, Om te kunnen blijven leven wat heet die overvloedige genade van de Heer. saudara dan saya harus hidup kudus di hadapan Tuhan. Zullen u en ik bereid moeten zijn om heilig of rein of schoon te leven. voor de Sebab Heer. tanpa kekudusan Want zonder die heiligheid tidak of ada reinheid seorang pun yang dapat melihat Tuhan. kan geen enkele mens God zien. Menjadi kudus berarti terpisah dari dunia. Als we zeggen heilig, dat betekent dat wij apart gezet worden van deze wereld. Tidak hidup lagi menurut gaya dunia ini. En dan willen wij niet meer leven naar de wereldse manier of levensstijl. Dan dikhususkan oleh Tuhan. En de Heere zal ons apart zetten. Ini berarti bahwa kehidupan saudara dan saya dibawa oleh Roh Kudus untuk semakin dekat dengan Allah. Dat betekent één ding, dat de Heilige Geest ons verder en verder zal brengen. Zodat wij in ons leven steeds dichter en dichter tot God kunnen komen of naderen. Roh Kudus akan menuntun kehidupan saudara dan De saya Heilige Geest zal onze levens verder leiden. untuk menjadi serupa segambar dengan Yesus. En dat we gelijkvormig mogen worden zoals Jezus is. Saudara dan saya akan memiliki kehausan akan kehadiran Roh Kudus. En dan zullen u en ik een dorst hebben naar wat heet de aanwezigheid van de Heilige Geest. Kita akan tetap hidup di dalam persekutuan dengan Dia. En dan willen wij ook steeds in gemeenschap met Hem leven. Ini adalah salah satu cara bagaimana kita bisa hidup kudus di hadapan En Tuhan. dit is een van de manieren, de wijze waarop wij in heiligheid of in reinheid voor God kunnen leven. Demikianlah yang dilakukan oleh rasul-rasul, saudara. En dat is ook wat de apostelen hebben gedaan. Bagaimana mereka hidup kudus dan berkenan di hadapan Tuhan. Want ook de vraag is, hoe konden zij heilig of in reinheid voor God welgevallig leven? Mereka tidak sama dengan dunia ini. De discipelen waren heel anders dan de wereld. Mereka dikhususkan oleh Tuhan. Zij werden speciaal apart gezet door de Heer. Menjadi orang-orang pilihan Tuhan. Want ze waren speciaal. En ze werden ook uitgekozen door Hem. Yang dipakai oleh Tuhan. En die de Heer wilde gebruiken. Sehingga bagaimana kehidupan mereka, rasul-rasul ini, saudara. En hoe was dan het leven geweest
van die apostelen, broeders en zusters. memberi kesaksian tentang kebangkitan Yesus. En zij gaven in hun leven getuigenis ook over de opstanding van Jezus. Mereka mengalami perubahan pikiran, perubahan kehidupan. En zij ervoeren ook verandering van hun denkvermogen, maar ook van hun leven. Tidak ada lagi ketakutan dalam kehidupan mereka. En er was ook geen enkel angst of vrees meer in hen. Yang mereka miliki adalah keberanian untuk menjadi saksi, untuk memberitakan Injil Kristus di mana-mana. En wat zij wel hadden, was de durf en de moed om te willen verkondigen het evangelie overal en in de wereld. Tentu disertai dengan kuat kuasa Roh Kudus. En natuurlijk werkten zij met de kracht van de Heilige Geest mee. Sehingga pelayanan mereka, perjalanan hidup mereka disertai dengan tanda-tanda heran dan tanda-tanda Zodat ajaib. hun levens betekenisvol was. En dat ook vele tekenen en wonderen door gebeuren in hun levens. Mujizat-mujizat meneguhkan kesaksian mereka. En de wonderen, zoveel wonderen, bevestigden hun getuigenis. Inilah yang dimaksud dengan memiliki atau menerima kasih karunia yang melimpah-limpah. Dit is wat bedoeld met te ontvangen of te verkrijgen de genade van God die overvloedig is. Bukankah Tuhan berkata kepada kita, Was het niet de Heer God die zei tot ons allen: Aku akan menyertai kamu ik zal met je zijn. sampai kesudahan zaman. Ik zal met u zijn tot aan de einde van deze wereld. Ini kasih karunia Tuhan dalam kehidupan kita, Dit spreekt saudara. ook over de genade van de Heer voor ons allen. Kalau Tuhan bersama-sama dengan kita, Als alleen God zelfs met kalau ons is. Tuhan di pihak kita, Als God alleen naast ons is. kalau Tuhan menyertai kita, Als God met ons gaat. siapakah yang dapat lawan kita? Wie kan ons dan tegenhouden? Tidak ada, saudaraku. Wie kan ons verslaan? Mengapa? Niemand, broeders en zusters. Karena kasih karunia Tuhan yang melimpah-limpah itu diberikan kepada kita. Omdat de genade van God die overvloedig is in ons leven wordt gegeven. Sehingga Rasul Paulus berkata, Zodat apostel Paulus hierover zei. supaya pada masa yang akan datang, dikatakan di sana. Zodat in de toekomende tijd of in de toekomst staat daar. Pada masa yang akan datang, Dat in de toekomst. pada masa kekekalan, ini berbicara tentang kekekalan, saudara. Het spreekt over de eeuwigheid, broeders en zusters. Tuhan Yesus tetap menyatakan kasih karunia-Nya yang melimpah-limpah itu kepada kita. Dat de Heer ook in de toekomst zijn overvloedige genade schenkt. Jadi saudara, kita bisa lihat di Dus sini, van hieruit kunnen wij ook iets zien. kasih karunia Tuhan itu bukan hanya berlaku buat kita yang sekarang ini hidup. De genade van God is niet alleen maar bestemd voor ons, wij nu die leven. Bagaimana seperti dalam kehidupan rasul-rasul, kasih karunia Tuhan dilimpahkan dalam kehidupan mereka. En dat de genade van God niet alleen was voor het leven van de apostelen in die tijd. Dan mereka berjalan, mereka melayani, mereka melakukan tanda-tanda ajaib, tanda-tanda mujizat yang luar biasa. En dat ze gingen lopen en dat ze gingen wandelen. En dat vele tekenen en wonderen gepaard gaan, geweldige dingen. Mereka mengalami pertolongan Tuhan. Dat ze ook die hulp van God hebben ervaren. Mereka mengalami perlindungan Ze Tuhan. hebben ervaren wat de bescherming van Dengan tanda-tanda heran, dengan kuasa yang besar, Alkitab door de berkata. geweldige kracht staat daar door zoveel tekens. Kalau Tuhan memberikan itu kepada kehidupan rasul-rasul, Tuhan yang sama juga bisa memberikan kehidupan kasih karunia-Nya dalam kehidupan kita. En zo, de God heeft al die genade, nogmaals, overvloedig gegeven aan de apostelen. Zo ook diezelfde God wil ook aan ieders leven geven. Kasih karunia-Nya melimpah-limpah itu menyertai sampai saat ini. En zijn overvloedige genade is er nog steeds tot op dit moment.
Dan bukan hanya saat ini saja, tetapi sampai masa yang akan datang. Sampai kepada kekekalan, saudaraku. Nogmaals, het is niet alleen voor nu, deze tijd, maar wat in de toekomst ligt, de toekomende eeuwen, is het nog steeds geldig. Tidak akan berkesudahan kasih karunia Tuhan yang melimpah-limpah. Het zal nooit stoppen. Het zal nooit ophouden, zijn genade. Nah, di dalam 2 Korintus 8 ayat 9. En we kunnen ook iets verder lezen in 2 Korintiërs. 2 Korintus 8 ayat 9 di sana dikatakan, 2 saudara. Korintiërs hoofdstuk 8 vers Vers 9. 9. Di sana Daar Rasul was- Paulus juga dikatakan kepada Ook jemaat de yang ada di apostel Korintus. Paulus gezegd of beschreven. Karena kamu telah mengenal kasih karunia kita, Tuhan kita Yesus Kristus. En omdat gij immers kent, of dat u kent, de genade van onze Heer Jezus Christus. Bahwa dia Dat yang hij- oleh karena kamu menjadi miskin. Nanti saya akan terangkan di sini. Dat hij om uwentwil, of vanwege u, arm is geworden. Ik zal het laten uitleggen. Sekalipun ia kaya, supaya kamu menjadi kaya oleh karena kemiskinannya. Terwijl hij rijk was, opdat gij door zijn armoede rijk zou worden. Nah, artinya di sini, saudaraku, En de betekenis hiervan is, kasih karunia Tuhan yang melimpah-limpah itu wij hebben het nog steeds over die overvloedige genade van God. itu karena Tuhan Yesus rela untuk menanggung semua kemiskinan rohani kita. Dat was gekomen, of dat is ontstaan, omdat de Heere Jezus allereerst voorheen bereid was onze geestelijke armoede te dragen. Ya, rela, dia rela. Bereid. Ya, kasih karunia yang melimpah-limpah itu diberikan kepada kita karena dia rela menanggung semua kemiskinan rohani Hij was kita. bereid om voor ons allen die armoede of geestelijke armoede te dragen, zodat wij daardoor rijk zouden worden. Supaya En saudara dan geestelijk. saya Zodat u en ik bisa mengambil bagian di dalam kekayaan rohaninya. En dit is wat wij moeten hebben, wat wij moeten deelnemen aan zijn geestelijke rijkdom. Ya, Paulus juga menulis begini. Paulus heeft ook iets anders gezegd. Sekalipun geschreven. ia kaya. Kita lihat. Alhoewel hij rijk was. Sekalipun Lezen wij. ia kaya. Alhoewel hij rijk is. Artinya, saudaraku, Dat betekent, sebelum Tuhan Yesus datang ke dunia ini, voordat de Heer hier ooit op de aarde was gekomen, Tuhan Yesus tinggal di sorga de Heer woonde dan in de hemel. menikmati, memiliki kekayaan sorga yang melimpah-limpah, yang luar biasa itu, En hij saudara. heeft genoten of hij kunnen genieten van wat heet de hemelse rijkdom die zo overvloedig is en was. Di sorga ada persekutuan yang indah dengan Bapa dan dengan Roh Kudus. En wanneer dat weten, dan weten we dit ook, dat er gemeenschap is tussen de Zoon, de Vader en de Heilige Geest. Di sorga para malaikat kudus menyembah Dia. En in de hemel de engelen aanbidden hem. Di sorga Yesus memiliki otoritas penuh sebagai Allah. En in de hemel, de Heere had de autoriteit, volle autoriteit als God. Paulus juga menulis bahwa ia yang oleh karena kamu menjadi miskin. En Paulus heeft het duidelijk beschreven vanwege ons, om onze wil, is hij arm geworden door ons. Artinya, saudaraku, Wat betekent dit? Tuhan Yesus dengan sukarela De Heer was bereid, bersedia menjadi miskin, saudara, nogmaals bereidwillig geweest om arm te worden. demi umat manusia. En dat voor het volk, Ia merendahkan dirinya, voor de mens, en hij heeft zichzelf willen vernederen. bahkan rela untuk menjadi hamba. Hij was bereid
ook als dienaar Hidup di zijn. antara manusia. En hij wilde leven tussen de mensen, onder de mensen. Bahkan mau mati di atas kayu salib. En hij wilde ook voor ons sterven. Aan het Untuk kruis. apa, saudaraku? Waarvoor? Untuk dia Dat alles. menanggung semua dosa dan kesalahan manusia. En dat wilde dragen al de zonden, al de fouten of ongerechtigheden van alle mensen. Dia yang tidak berdosa Hij zonder zonde. dijadikan dosa, Alkitab De berkata. Bijbel zegt ook over zonder zonde werd tot zonde gemaakt. Tetapi setelah dia melakukan semuanya itu, Maar dat alles heeft voldaan of volbracht, dia ditinggikan, haleluya. werd hij verhoogd. Dia Halleluja. ditinggikan di sorga. En werd hij verhoogd ook in de hemel. Ia bersinar terang, saudaraku, sebagai Tuhan di sorga. En hij scheen, zoals het licht, broeders en zusters, als het helder licht in de hemel. Ia diberikan nama di atas segala En nama, daardoor aan hem is de naam boven alle supaya namen di dalam gegeven. nama Yesus Zodat alleen in de naam van bertekuk Jezus lutut elke knie zich moet segala yang buigen. ada di atas bumi, di bawah bumi, Voor alles wat onder de aarde, op de aarde, bahkan yang ada di dalam kerajaan sorga, ook in de hemel, zelfs ook in het koninkrijk. dan segala lidah mengaku En dat elke tong zal bahwa moeten Yesus zeggen Kristus adalah Tuhan. dat werkelijk Jezus Christus Heer is. Saudaraku, Broers en zusters, melalui semua pekerjaan kasih karunia-Nya door ini, al dat werk van genade, semua orang yang percaya di dalam namanya alle mensen die geloven in zijn naam, menjadi kaya secara rohani di dalam Kristus. wij zijn rijk in Christus Haleluya. Jezus. Kita yang Halleluja. dahulu bukan umatnya disebut umat kepunyaannya. Wij voorheen, wij allen die niet behoren tot zijn volk, maar nu behoren wij allen tot zijn volk. Mengapa, saudaraku? Waarom, broers en zusters? Karena Tuhan telah mengaruniakan segala berkat rohani di dalam sorga. Want de Heer heeft al zijn geestelijke zegeningen voor ons allen klaargemaakt van de Kepada Heer. saudara dan kepada En dat saya. is voor u en voor mij. Di dalam Efesus 1 ayat yang ketiga di sana juga dikatakan, We kunnen saudara. het er ook over lezen in Efesus 1 ayat yang 1 ketiga. vers 3. Terpujilah Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Gezegend Kristus, zij de God en Vader van onze Heer Jezus Christus. yang di dalam Kristus telah mengaruniakan kepada kita segala berkat rohani di dalam En surga. hier lezen wij, die ons met allerlei geestelijke zegen in de hemel of in de hemelse gewesten gezegend heeft. Jadi kita lihat, saudaraku, dari sini kita lihat bahwa In Kristus. firman Tuhan itu Dus satu wij lezen ayat hier. dengan ayat yang lain saling meneguhkan. En wanneer wij de Bijbel lezen, dan weten wij dat de ene vers een andere vers Saling bevestigt meneguhkan. of versterkt. Ya, jadi kasih karunia itu, saudaraku, sampai kekekalan. Van hieruit lezen wij, het is tot in de eeuwigheid die Kita genade. tidak berhenti hidup di dunia ini saja. Tidak, kasih karunia itu tidak berhenti ketika saudara dan saya hidup di dunia ini De saja, genade nogmaals van de Heer stopt niet op het leven hier op aarde. tetapi sampai kekekalan. Stopt niet bij het leven hier op aarde, maar is nogmaals tot in de eeuwigheid. Sebab di sana dikatakan Want dat wordt ook gezegd. di dalam Kristus In Christus. telah mengaruniakan kepada kita segala berkat rohani. Di mana? Di dalam sorga. En die ons met allerlei, nogmaals, geestelijke zegen waar in de hemel of in de hemelse gewesten heeft gezegend. Jadi di dalam kekekalan Tuhan sudah menyediakan kasih karunia melimpah-limpah kepada kita, saudaraku. Dus daardoor weten wij dat de Heer ook voor tot in de eeuwigheid, van eeuwigheid tot eeuwigheid klaar heeft gemaakt. Jadi saudaraku, Dus, broers en zusters,
betapa besar ukuran kasih Hoe karunia. groot is die afmeting? Of de grootte? Wij kunnen dat eigenlijk niet Buat meten. saudara dan buat saya. Zijn genade voor u en voor mij. Pesan saya sebagai hamba En mijn Tuhan. boodschap voor u als dienaar van Heer. Biarlah kita semua Laten wij allen tetap tinggal di dalam kasih karunia. blijven leven in wat heet de genade van de Heer. Saudara, Broeders ingat en baik-baik, kasih Denk karunia Tuhan itu diberikan cuma-cuma kepada kita. De genade, dat is iets nogmaals wat voor niets of gratis aan ons allen wordt Kita gegeven. tidak layak untuk menerimanya. Sebenarnya kita nggak layak. En in feite, de waarheid is alleen Nggak dit. layak. Wij allen zijn niet waardig om te mogen Itu ontvangen. adalah pemberian Tuhan. Dat is letterlijk een geschenk of een gave van God. Tetapi Maar jangan saudara dan saya sia-siakan kasih karunia Tuhan. laten wij allen, u en ik, die genade van God niet weggooien of verkwisten. Jangan tinggalkan kasih karunia Tuhan. En laten wij niet loslaten of verlaten wat heet genade. Jangan tukar dengan apapun juga kasih karunia Tuhan. Laten wij in ons leven die genade van God nooit inruilen voor wat dan ook wat er is. Karena kasih karunia Tuhan itu adalah bukti daripada kebaikan Tuhan buat hidup saudara. Nou, dan en zo hidup is saya. het. De Halleluja. genade van God is het bewijs van Gods genade voor ons allen. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van Saya de tidak Heer. panjangkan firman Allah. Ik zal niet langer maken Gods woord. Kiranya firman Tuhan ini En laat boleh dit woord van de membuka Heer pikiran dan hati kita onze gedachten openen, onze harten openen. untuk mengerti betapa besarnya kasih karunia Tuhan buat hidup saudara Om dan meer te beseffen of te mogen begrijpen hoe groot, overvloedig de genade van God is voor ons allen. Tuhan Yesus memberkati. De Heere Jezus zegent u allen. Mari kita berdoa. saudara. Kom, laten we samen Bapak bidden. terima kasih Vader, wij danken buat u kasih karunia voor al uw genade yang Tuhan berikan di dalam en kehidupan wat u kami. geeft aan een ieder Kami van nggak ons. layak Tuhan. Wij zijn niet Kami nggak waardig. layak untuk menerimanya Tuhan. En wij zijn niet waardig om dat te kunnen en te mogen. Tetapi karena ontvangen. kebaikan-Mu itu Tuhan, Alleen Engkau door memberikan uw goedheid. kasih karunia itu kepada En kami. door uw goedheid geeft u dat aan ons. Dan Engkau pesankan dalam kehidupan En u kami. hebt dan ook uw boodschap beloofd. Tetap in ons. tinggal di dalam kasih karunia En Tuhan. dat we moeten blijven leven in uw genade. Jangan sia-siakan kasih karunia Tuhan. En dat wij uw genade niet minachten. Jangan tukar dengan apapun juga kasih En dat karunia wij uw Tuhan. genade niet willen inwisselen of ruilen voor wat dan ook. Karena kasih karunia Tuhan itu akan tetap berlaku Want de genade van u, Heer, blijft steeds geldig. pada saat kami hidup di dalam Tuhan di dunia ini. Blijft eeuwig geldig. Vanaf het moment dat wij in u, in de Heere, leven op deze Bahkan wereld. sampai kekekalan. En zo tot in alle eeuwigheden. Bapak terima kasih. Vader, wij danken u. Terima kasih buat Wij firman-Mu. danken u voor uw woord. Lindungi kami dalam kasih karunia-Mu. Wilt u ons allen beschermen Tolong kami in dalam uw kasih genade. karunia-Mu. Wilt u ons allen helpen in uw genade. Di dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Kami Jezus sudah berdoa Christus dan mengucap syukur. hebben wij gebeden met dankzegging. Saudaraku, Broeders en zusters, sekarang waktunya nu is de tijd terimalah berkat dari Allah van Bapa, de zegen van de Hemelse cinta kasih Vader daripada Tuhan Yesus en Kristus, de liefde van onze dan Heer Jezus persekutuan Roh Kudus en gemeenschap door zijn menyertai Heilige hidup Geest. saudara dan Die saya is met u en mulai malam hari ini, te beginnen van deze avond besok, en ook bahkan sampai morgen Maranatha, tot Tuhan Maranatha. Yesus datang De kembali. Heere Jezus terug. Terima kasih buat kasih We karunia-Mu. danken u Heer voor uw genade gave. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami In de sudah naam van onze berdoa. Heer Jezus Christus hebben wij gebeden. Amin, amin, amin. Amin. Puji nama Amin. Tuhan. Praise Tuhan the name Yesus of the Heer. memberkati saudara De semua. Heere Jezus zegen u allen.